Vi moje nauke primiste, poslušaste i svoje oružje viteški u rukama prihvatiste. I Bog dade vama sreću ne samo da svoju slobodu opet k sebe povratite, nego i suviše da svojega neprijatelja u dva žestoka boja pobijedite i da njegovu glavu odsiječete i državu skadarsku uplašite, od koje mira i počivala ne imaste. Ne bješe već domaći rati ni boje, ne bješe pokliči ko je vitez, ni viteze na domaći boj. Ne čujaše se koleža ni tužbanja, ne viđaše se lica muškoga ni ženskoga u grebotinah krvava i nagrđena, ni glave crnom kapom, ni crnom mahramom pokrivena, ni perčina muškoga, ni ženske kose ostrižene. Ne oblivaše se zemlja, drvo i kamen krvlju vaše braće i ne kipjaše bratska krv iz ustah vašije. Ne kukahu majke za svojim sinovima, ni sestre za svojom braćom ošipane, ni sirote udovice za svojim muževima ogrebena, ni žalostna dječica za svojim roditeljima suzam oblivena. Putnik mirno putovaše, trgovac slobodno trgovaše, rabotnik svoju rabotu veselo rabotaše i čoban svoju stoku bez straha pasijaše. I blagoslovna tišina na sve strane prebivaše. No budući vam milije zlo nego dobro, ne mogaste praviteljstvo među sobom trpjeti, želeći da se opet na obična vaša zla i samovoljna djela povratite i da jedan drugom krv pijete. Vi ste od svakoga cara i kralja voljni i slobodni, da vi nitko ne zapovijeda, no nijeste jedan od drugoga. Vi ne imate višijeg zlotvora od samijeg sebe.